Hai teman-teman Rajut, kali ini aku buat kalung masker atau strap masker dari rajutan. Ini tuh juga bisa dijadiin konektor masker, simpel tapi cantik. Langsung aja ke videonya. Untuk awalnya kita akan buat bunga ini dulu. Nah, pertama-tama kita buat magic ring. Lalu buat rantai sebanyak 1 kali. Selanjutnya kita akan buat single crochet sebanyak 10 kali di dalam magic ring. Selanjutnya kita akan slip stitch di bagian rantai awal tadi. Nah, ini udah selesai untuk baris pertama. Kita akan lanjut buat baris kedua, yaitu buat kelopaknya dengan rantai 1. Lalu kita buat di lubang berikutnya double crochet sebanyak 3 kali. Teman-teman, ini aku udah selesai buat 3 double crochet, lalu aku lanjut ke lubang berikutnya. Di lubang selanjutnya kita akan buat 2 double crochet, lalu slip stitch di lubang yang sama. Nah, jadi ini udah selesai satu kelopak bunga. Kita akan buat 5 kelopak bunga dengan pola yang sama. Nah, jadi ini udah selesai 5 kelopak bunga. Selanjutnya kita akan buat tali panjangnya dengan membuat rantai. Nah, untuk panjangnya itu menyesuaikan aja ya, teman-teman, tergantung selera. Kalau aku di sini buat rantainya sebanyak 100 rantai.
Nah, ini dia udah selesai 100 rantai. Nah, sekarang tinggal dirapiin aja. Nah, kalau udah selesai dirapiin, kita akan buat bunga satu lagi kayak gini. Lalu kita akan buat rantai sebanyak 13 kali. Nah, ini tuh untuk pengait kancingnya ya, teman-teman. Nah, yang terakhir kita buat slip stitch. Nah, teman-teman, ini udah jadi. Sekarang kita akan gabungkan antara tali dan bunganya. Di sini aku pakai jarum trapestri. Nah, ini udah jadi satu tali masker. Sekarang aku akan buat satu tali masker lagi. Videonya aku cepetin ya, teman-teman. Pola dan caranya tetap sama seperti pembuatan tali masker yang pertama ini. Ini udah jadi tali maskernya 2. Selanjutnya kita akan pasang kancingnya. Oke, teman-teman, ini aku udah selesai pasang 2 kancingnya. Sekarang kita akan pasang stoppernya. Cara pasang talinya itu kalian silang dulu talinya. Terus kita akan buat slip knot. Lalu kita ambil 2 buah talinya, tempelkan seperti ini. Selanjutnya kita akan buat single crochet sebanyak 5 kali. Lanjut, kita akan buat single crochet lagi dengan cara mengambil 2 benang seperti yang di video. Nah, jadi kita akan ambil 2 benang untuk satu single crochet. Lakukan cara ini sampai 2 benangnya habis. Oke, ini udah selesai. Sekarang kita akan buat satu rantai, lalu kita akan slip stitch. Nah, sekarang stopper kita udah jadi ya, teman-teman. Ini tinggal digunting dan dirapikan. Nah, jadi ini detailnya. Cantik, simpel, dan gampang banget buat diikutin.
Sekian dulu ya video dari aku, ditunggu video-video berikutnya.